demonio violencia. Apareció por primera vez en el capítulo 34 del manga y 11º del anime, siendo el segundo humano poseído de la cuarta división especial que vemos, siendo el demonio que encarna el miedo a la violencia, nombre que no encontré. Irónicamente es muy educado y calmado, prefiere que se le llame Galgali, que deriva de Galgalim, otro nombre para los Ophanim, las ruedas llameantes con ojos que forman el carro de Dios en el Antiguo Testamento. Entre las habilidades estándar de un demonio también tiene fuerza mejorada, pero su máscara de médico de la peste contiene veneno que inhala para mantenerse controlado. Sin la máscara revelará todo su poder y sus 6 ojos, tal vez aludiendo a los Ophanim. Además, esta forma liberada creó la teoría de que puede ser que el cuerpo que está poseyendo este demonio sea el de Hirokazu Arai, pero eso será un tema para otro video.